Guys, tingnan nyo, sobrang lakas ng ulan. Ay, natalsikan ako mariosek. Mommy. Okay, look at this. Look at this. It's so freaking cold. And signal number 5, kaya pala walang pasok, sabi ni Papa. Tingnan nyo nga yan. Oh! Ay, nako. Umaang. So guys, oh. Diba? Lakas ng hangin. Sabi ko sa inyo eh. Oh, diba? Oh, pati pa naman ang puno. Diba guys? Ay, Mariosep, naanggihan ako. Kaya pala. Basta din pala dyan, kaya pala. Ay, grabe, ang lamig. Kala mo, Papa! Lakas talaga, guys. Guys, tingnan nyo na. Patandaan ka, maanggihan ka dyan. Yan, oh. Ay, parang nagiging puti na yung lahat, guys. Oh. Diba? Pasok talaga yung tubig. Ito, guys, oh. Guys, diba umuulan? Raining, tapos it's raining, tapos come out of the sky, goes. Guys, look at this. Shakaboom. Ay. Shakaboom. No.